Pangnagan. Anya ti pangnagan. Ti pangnagan ket nagan ti tao, lugar, ayop ken banag. Pangarigan no tao, nanang, nanang. Manursuro, manursuro. Tatang, tatang. Mark, mark. Manang, manang. Pangarigan no lugar. Balay, balay. Bye-bye, bye-bye. Pagadalan, pagadalan. Pangarigan no ayop. Bantay, bantay. Muning, muning. Nuang, nuang. Uleg, uleg. Kalding, kalding. Pangarigan no banag. Lapis, lapis. Relo, relo. Lamisaan, lamisaan. Libro, libro. Sarming, sarming. Basayan tayo dagiti sumaganad a burburtya, pilien ti usto asungbat na, kalpasan, ibagano anya daytoy a pangnagan, no tao, banag, lugar, wenno, ayop. Ready ka kadin? Lugyanan tagaruden. Umuna, maysa ataraken, adda ti upat asaka, ken adda ipos na. Kuton, pusa, bilit, anya ti sungbat mo? Pusa, anya apang nagan daytoy? Ayop, may kadwa, basit ken natadem, dagiti ubing kanayon da nga igem. Kalding, sarming, lapis, anya ti sungbat mo? Lapis, anya apang nagan daytoy? Banag, may katlo, adda upat saka na, ken dua nga atidtog asara na, dagiti mannalon inaldaw at tultulungan na. Nuang, kalding, elepante, anya ti sungbat mo? Nuang, anya apang nagan daytoy? Ayop, may kaupat, adu ti tugaw ko, mabalin mo ti lumugan kanya, ket ipan ka tinaduma-duma a lugar. Bisikleta, Ferris wheel, bus, anya ti sungbat mo? Bus, anya apang nagan daytoy? Banag, may kalima, maikadwa a naganak no adda ka pagadalan, isursuro na ka tapno napintas ti masakbayam. Doktor, manursuro, pulis, anya ti sungbat mo? Manursuro, anya apang nagan daytoy? Tao,